Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys, ketemu lagi dengan saya di Miftahudin Channel. Kali ini kita akan coba ke spot banjir guys, yang ada di belakang saya ini guys. Spotnya lumayan agak meluap airnya sekarang hari ini guys, tapi kita untuk coba, siapa tahu ada rezeki kita ini guys hari ini guys. Doakan guys ya, dan mari ikuti, kita langsung persiapan. Strike guys, strike wapun guys. Hai, sangkut guys, wapun guys, wapun guys, wapun guys. Hai, wapun guys. Wapun guys, nih guys, wow, mantap guys. Kita dapat buruan guys, babon. Alhamdulillah guys, strike nih guys. Telak guys, mantap guys. Oke, kita lanjut lagi guys ya.